viimane mäng, millest ülekannet teeme, on alanud. Kolm eestlast platsil. Ja servib Alan Brashinski, kelle partner on Kaur Kirjus-Jaar. 30 tasa. Vastas siis praegu tõrjus Andrei Vasilevski Valgevenest, kelle partneriks on Vladimir Ivanov Eesti. Jaa, vaatas küll lambi peal, aga ma ei usu küll, et see tuli oleks seganud. Praegu oli küll kefaken oli see volle saarelt ja 30-40 kohe esimeses keemis murde pall. Ivanov Vasilevski. Nii see servi mure toimuski kohe ja Ivanov Vasilevski juhivad 1-0. Telemängu võitja läheb vastamise kindlasti Venema paariga, kuna veerand finaalis mängivad Lebedev Sabanin Musaev Türnevi vastu. Sealne võitja siis tuleb vastu nähtava mängu võitjale. Ivanov Vasilevski on teisena asetatud paar. Servi Vasilevski 15-0. Jala viga võeti ja siin turniiril on päris harva võetud seda, et tegelikult kui jälgida siin mänge, siis mitmes mängus päris tihti tehakse jala viga. 15 tasa. Ja Tserve ei tohi jala kastuda joone peale. Et ajakava me veel ei tea, aga õhtul hiljem on ajakava tõenäoliselt ka Delfis näha, mis mänge, mis kell homme Delfi teile üle kannab. Väga hea mäng võrgus Vasilevski poolt, väga hästi mängitud 30 tasa ja teatavasti siis vähemalt kahte mängu me kindlasti kanname üle Vladimir Ivanovi üksikmängu Evgeni Elistratovi vastu. Ei ole nüüd kindel, kas ta on tegelikult esimene mäng kell 11. Kui siin tavaliselt on mängud alanud kell 11 või siis sellest hiljem. Ja siis lisaks Delfile kindlasti saab seda näha ka ITF-i Rahvusvahelise Tennisefederatsiooni koduleheküljelt ning Tennisiliidu koduleheküljelt tennis.ee. Paarismängu saame ka kindlasti homme näha paarismängu poolfinaali. Sest nagu ma ütlesin, siit paarist pääseb kindlasti keegi Eesti esindajatest edasi. Ja väga hea serv ja 2-0 Ivanov Vasilevskile. Ja visuaalselt tundub selline just kui treeningmäng Ivanov Vasilevskile. Ja nüüd Vasilevski tõrjaauti.
topeltviga praegu Kaur Kiur Saare ja 15 tasa. Esimene topeltviga mängus. Asjasid on ka löödud ainult üks as ja see on Eesti paari kontos Alan Brashinski. Selle lõi. Päris korralik serv. Kui tead kuidagi, Kaur Kiur Saar on täna ebakindel. Brashinski nagu ohtus ka väga halvasti mõelda, aga Kaur Kiur on väga-väga rabe esitus praegu. Väga liiga palju vigu. Ka lihtsatest positsioonidest. Nüüd on see hea serv. 30 tasa. Brashinski valmis. Seda oli hea tõrju taga seda servi ja kehasse löödud tõrje. Ja 30-40. Ka teises servi keemis on murdepallid, murdepall vastastel. Ivanov jäi võrgust kaugele eksis ja siis on tasamäng, nüüd on otsustav punkt ning tõrjuja valib kasti, kuhu servitakse ja tõrjub Ivanov. Ei jookse see mäng täna, Kaur-Kiur Saarel lööb 2,5 meetrit auti. Tahtis vastasest läbi lüüa siis. Ja nii on 3-0. Ivanov Vassilevski. Kindlad edunumbrid esimest setis kaks korda juba murdnud. Saare Brashinski servi, nii et siin küll ei näe väga varianti. Esimest setis küll võitas kahtest väga jala. Serv Ivanov. Ei polnud paast, polnud midagi hullusti. Brashinski ei näinud kõige halvemini praegu. Aga natukene läks pall kõrvale. 15-0. Ei saa kuidagi tunnet kätte Kaur Kiur Saar. Ei peaks reketi välja vahetama. Te kuidagi ei ela mängu sisse. Test.
Ivanovilt äsja 4-0. Viisteist. See on ots, mis pühivad. Palli platsilt minema siin. Vana Fassilevski on ikka väga palju üle. Eesti paarist noortest poistest, et siin. Isegi nüüd, kus sai hea servi, ikkagi ei saanud punkti kätte. 0-40. Vasilevskile on 5-0 esimeses setis. Väga ühepoolne match. Miks seda võis ka karta enne mängu, aga noored visid ka nagu aitavad kaasa sellele veel ise. Eksivad suht lihtsates situatsioonides. Kui vähe kindlamalt mängiksid, siis võiksin. Ja vähemalt mõne game'i peaks ikka saama. Vasilevski alustab oma servi game äs, aga 15-0. See oli teine äs. Esimesed kindlalt 6-0. Ivano Vasilevski kokku punkte 32 punktist 24, siis täpselt 2/3. Vabandust 3/4 punkte, jah, et praksid. Eesti Paar Brashinski Saar võidavad ainult iga neljanda punkti selles mängus sinises käigus ja paraku siin põnevust ei ole mängus ja näeme ära ka selle taseme vahe.
teises setis otsustati nii, et alustab servimist Kaurl Kiur Saar. Esimest seti alustas Prošinski. No nüüd mängite lõpuks korralik. 30-0. Käsi oleks vaja ikka valgeks saada. Silm kirja. No ei ole veel seda punkti kirja saanud. 40-30, juhiti 40-30, nüüd on 40-0 ja nüüd on 40-30. Jaa. Läks Prošinski vahelt lõikesse ja Ivanovkil üritas joont lüüa koridori, aga see võrku ja nii saidki punkti kirja. Ja 1-0 teist seti läks juhtima. Prošinski Saar. Jaa, hästi mängitud. 15-30. Siin veidi lihtsaminigi mängida praegu. Vassiljevski oli juba selja pööranud. 15-40 ja kaks murdepalli, nii et... Ega selline kindel ülekaal ja lõdva suhtumine mingil hetkel võib Ivanov Vassiljevskile karu teene osutada. Ja nii ongi. 2-0. Kaur Kiur Saar ja Alar Prošinski juhivad teises setis. Esimese teatavasti Ivanov Vassiljevski võitsid kuivalt 6-0.
3-0, mis toimub ? Jaa, ei olnud valmis, aga miks seda lööki oleks ka raske mängida. Saar päris korralikult reageerid Vladimir Ivanovi vallale. Ja oli 40-15. Ja tõrjub Ivanov, otsustav punkt. Jaa, ja said ikka keemi kätte, Brashinski saar. 3-0 teises setis. Ja seisund täiesti kardinaalne muutus toimunud. Ivanov Vassiljevski on mõtlesin, et tuleb see võit nii sama kätte, aga noore poisid on ei ole kaotada midagi. Nüüd on mänginud täitsa normaalselt ja liht vigu pole palju tulnud. Eks Ivanov Vassiljevski on lastud ka neil mängida. Isenest on ja ollaks ainult ühe breigiga maas, aga ikkagi 0-3. Ja ei klapib see mäng, Vassiljevski eksis selle kergelt. 0-15. Tõrje läks pikaks, et Brashinski on mänginud terve mängu täiesti korralikult teises setis. Kindlasti oma võimete piiril. Kalgiul saarel veel ikkagi kohati rabes esitused. Aga muidugi kogemusi on ka sellisel tasemel mängimiseks. Norvestel vähe. Loeti serv sisse, et läheb jässana kirja. 35-15 neljas äs peaks olema. Ja ilus serv. Ja 3-1 on Brashinski saare edu teises setis.
keerinud üldse kehasse. See pall tuli 0-15. Eks nüüd Ivanov ja Vassiljevski üritavad kiiresti tagasi murda ja mitte lasta. Nüüd see tekida siin keerulisemad seisu. Ja tõrja, aga viga jälle saare poolt. 30. Ja Ivanov, Vassiljevski võtsid selle kiimi küll väga kergelt, murdsid tagasi ja siis on juba 3-2, aga seal kõike veel Prašinski ja Saar veel juhivad, kuid breikidega ollakse need viigist esiselt esimesed 6-0 ülikindlalt. Ivanov, Vassiljevski. Siin kommenteerida praegu tõesti väga ei ole, et väga kindlalt ikkagi 0-3 ei taha keimidega ja nüüd on kohe viigistamas seisud esisettis Ivanovi servi ja 3-3. Jaa, aga Ivanov oli ka liikumas tegelikult sinna koridori, et punktiks see võibolla poleks läinud, aga isest mängis õigesse kohta Prašinski praegu, ei ennast 15 lasab. Mm-hmm.
jah , tahab mitmekülgselt mängida , aga välja see ei tule . 15:30 . ja Brašinskilt äss praegu . kolmkümmend tasa , see oli nüüd teine äss . noormeestel jah , ühe topeltvea kõrval . Ivanov Vassilevskil on neli ässa . hea serv , ei midagi öelda , 40-30 . ja taganesid , mida taganesid meie noormehed . et täiesti praktiliselt peksti sõela põhjaks praegu . ja mäng tasa ja otsustav punkt ja jälle tõrjub Ivanov . Ivanov eksis . ja 4-3 juhivad Saar Brašinski teises setis . vahepeal tundus juba , et 3-0 järel nad annavad kõik game'id ära , aga seekord siiski hoidsid oma servi ja minimaalne edu püsib .40-15 ja Valle Loppi lõi praegu Brašinski . Thank you.
Ja nüüd väike intsident, kellegil on just kui telefon läks tööle, aga väidetavad või telefonid välja lülitatud. Tahtis vist väljaku kõrvalt lüüa niimoodi, et on võimalik ainuke variant, kui jah, võrgu postist kõrvalt on võimalik väljakule lüüa niimoodi, et pall ei peagi ületama võrku. Kindlasti Prasinski üritas vist seda praegu teha, aga ei olnud piisavalt sobiv nurk. Ja siis on 4-4. Servima hakkab ka Olgi Ursaar. Siis ilusti jõudis pallini, aga ei löö kebanestus 15-0. Teist 30. Kui esimene sette ei olnud väga põnev seda mängu vaadata, siis nüüd vähemasti on teises sitis natukenegi mängu olnud. Oi, oma mami ja väga õige. See on üldse keeruline serv ja Ivanov eksis, nii et kolm. Mängitud. Vassilevski poole kindi. 30-40 murdepall. Sisuliselt kaks murdepalli, sest tasamängu puhul on otsustav punkt. Aga hea võimalus siis Vassilevski Ivanovil minna enne oma servi. Teises setis 5-4 ette. Otsustav punkt. Väga suure kaaluga otsustav punkt. Ja nagu ikka traditsiooniks on saanud, siis Vassiljevski Ivanovi tuetis siis tõrjub teist, või tähendab tõrjub otsustavat punkti teisest kastist. Vadimir Ivanov. Ja aga kaks korda on juba selle otsustava punktiga. Otsustava punkti puhul on Ivanov eksind ja nüüd on siis 5-4 teises setis Prasinski saare kasuks. Esimesed 6-0 Ivanov Vassilevskile.
15. Nii et õnnega pooleks jäi küll hiljaks ja see vist ikka päris nii mõeldud ei olnud see löök. Vähemalt nii tundub, aga nii läks ja 0-30. Ja tundub küll uskumatu, et tõesti Ivanov Vassiljevski ja ilmselgelt. On paar, aga no, tennises on kõik võimalik. Praegu ideaalne tõrje praktiselt Parasinskilt ja no nii. Ja saidki selle punkti kätte ning kas meid tõesti ootab nüüd otsustav set 10 taibriigi näol? See on küll suur üllatus. Ei oodanud küll esimene set oli masendav ülekaal. Nii. Sisuliselt jah, 4 murde palli. See tunne ütleb, et tuleb siin otsustav set. Ja tuligi. Seega teine set Prašinski saarele. 6-4 esimene. Ivanov Vassiljevski 6-0. Terves mängus on Vassiljevski Ivanov võitnud 53 punkti. Prašinski saar 34. Aga vaatamata sellele ootab meid ees otsustav set. Järgu otsin, see on tiebreak. Tiebreak 10. Ja selle võitmiseks peab ikka vähemalt siis 2-punktiline vahe olema. Kõrvalväljakul on ka otsustav set käimas. Kuus otsustav setis vastamisi Lebedev Sabanin Musaev Türnevi vastu. Nii et vene, kaks vene paari. Aga noh, meid huvitab loomulikult see mäng, mida esiplaanil. Näeme ning otsustavad seti alustab servimisega Kaurl Kiur saal. Ja super mäng Prašinskilt vahele. Olis vahel ilusti ja lööd Krist Nurka. 0-1 servia poolt vaadatuna. Ja nüüd Vassiljevskilt võeti jala viga, väga hea serv oli sellest. Ja nüüd mängis Vassiljevski väga hästi. Üks. Väga olulisel hetkel võttis jala viga. No, reeglid tegelikult näevad seda ette. Kui joone peale astutud, siis see on jala viga. Jaa, tõrje Prašinski. Tütse Prašinski on mänginud enamus mänguajast täis päris korraliku tennist. Üks mini breik tehtud. Võrgu puude oli esimesel. Ja nüüd on saanud Prašinski suurt enese kindlust. Märkamatult see mäng on, mängus on toimunud pööre ja 3-1. No siin veel seni ei taha, siia maani taha küll väga uskuda, et just kui sellesse, et Prašinski saar võiksid selle mängu võita, aga no ausult üldes pole siin ka midagi võimatud. Praegu on Prašinski just eriti hästi mänginud. Ivanov Vassiljevski lasid lõdvaks naeratasid ja tundus, et kõik tuleb lepase reega, aga nii see ei ole ja me näeme, et noored poisid ei alasta ja 4-1 juhivad. Ja see situatsioon kõik on täiesti õpikus, et teoria õpikus on väga hea näide. Oleks
kui kirjeldada selle mängu käiku, aga no veel on siiski vara rääkida, et 1-4 ei ole veel päris kõik ei ole läbi, sest mängitakse ju 10-ni. Jaa. Ja poolte vahetus on seisul 5-1 Prašinski saare kasuks. Nüüd on juba kaks minibreiki tehtud. Ivanov lõi asja. Kuues äs. 5-2 Prašinski saarele. Aga nagu ma ütlesin, nad on kahe mini breigiga peal. Nüüd ei jätnud Ivanov midagi uus ooleks. Ideaalne tõrje ja 5-3. Aga ikkagi, muidugi kogenud paar. Jääb niimoodi, ikkagi see võib ka hilja veel olla. No nii, või must esimese serve jooksa just siis, kui on tarvis. Et see korralik teine serv. Ja nüüd mängis Vassilevski väga hästi. Ja 5-4 Prašinski saarele. Servi makab Rei Vassilevski. Ja nüüd on sisuliselt kaks minibreiki tagasi tehtud. Selles osas on tasakaalustunud siis otsustamise seetes. Ja 5-5. 5-1 ja minuti pärast 5-5. Tõesti ikka võtavad oma kogenumad mehed. Ja siin on midagi teha. Vassilevski asja kokku seitsmes ning 6-5 juba Ivanov Vassilevski ees. No nüüd Prašinski servid näitavad, kas siit veel on tulemas veel taibriigi lõpus punkti heitus või mitte. Korralik serv. Aga ei reageerinud ära ja oli. Tegelikult oli võimalus Kaurgil saarel, aga ei löönud piisavalt hästi ja nüüd on minibreigiga ees Ivanov Vassilevski ja siit see 5-4 poolte vahetus. Prašinski servis korralikult ja mängis selles situatsioonis hästi. Veidikene jääb ikkagi teravusest puudu Kaurgil saarele. Ka suuremas eduseisus oli tema servi game. Või tultselt. Nii head servi, et oleks võinud edu suurendada. No, meil tilus näib, et nad ei kasutanud oma võimalust ära. Nüüd see punkt on hästi oluline. 8-5 on ja Ivanovi serv, seal on juba raske välja tulla. Hästi hea serv. Jaa, no nüüd oli midagi teha, mängiti üle ja oli tihe palli vahetus. 8-5 Ivanov Vassilevskile. Üllatav praegu. Lihtne viga Ivanovilt. Aga lullu midagi nüüd. Ivanovi serv ära murda ja siis on kõik jälle. Lahtine, aga ei Ivanov jäta juuse ooleks. Nii.
9-6-3 matš palli Ivanov Vassilevskile. Korralik serv nüüd õnnega pooleks Krasinski raamiga. Lõi palli üle ja 9-7 Ivanov Vassilevski. Ja ütleme nii, et see tundus, et see pall on auti lendamas. See teemalt vaadates ja aga Vassilevski otsustas seda lüüa nüüd. 9-8. Väga huvitav. Sõltub muidugi servist, et Karl Külsaar on olnud hädas. Vassilevski serviga suutis tõrjuda, aga ei. Ivanov oli... Ja ikkagi võitsid Vassilevski Ivanov. Krasinski Tsaart. 6-0, 4-6, 10-8. Nii et siin läks isegi mäng päris põnevaks lõpus. Muidugi Ivanov Vassilevski mängisid teatava varuga. See oleks võinud neile ka praktiliselt peaaegu kätte maksta. Nii et homses poolfinaalis paaris mängus näeme Ivanov Vassilevskit ja ühtlasi näeme ka Ivanovi veerandfinaali üksik mängus. Mis kell täpselt need mängud hakkavad veel ei tea, aga ma mainisin Delfis siis ITF-i leheküljelt või siis tennisilidu leheküljelt tennis.ee mitte õhtul hiljem vaadata. Kõige varem, millal mängud võiksid alata, on kell 11 tänaseks. Me ülekande lõpetame, kommenteeris Toomas Kuum, nii et kohtumiseni homme. Aitäh teile!